Nagbalaag ni Police Captain Sigman Benigno, hepe ti PNP San Nicolas kadag iti amin na menor de edad nga agmalmaneho ang nakainom iti arak ken awan ti protective gears da. Dahito ket kalpasan ang natay iti agtawen sa nga pulo ket ine malalaki a residente iti barangay 10 San Paulo San Nicolas Ilocos Norte iti kalsada apaset iti barangay 19 San Lorenzo San Nicolas Ilocos Norte. No nakainom dan mayat nga anda agdra-drive aglalalo no motorcycle mo yun no anda gusar ti protective gears like helmet ket dagdag kela tay chances nga nakarote sa gabayan da nga injuries po. Gapu iti daytoy ket imbatad ti hepe nga edda iti pagsungsungbatan dagiti naganak iti kakastoy apas pasama. Adda dapat kumaget andang ipalobos nga ag-drive di kitoy anak da aglalalo no kwadetoy misang minor. So, mainag iti daytoy ket nagibunong ti VES iti hepe ti pulisya kadwana dagiti kameng ti Ilocos Norte Police Provincial Office ken iti Toyota Ilocos Norte. Kabayatan na adan iti panukat asarita ti San Nicolas National High School kalpasan iti napasama ka insidente ano sa dinno ket maipawili na sumrek iti pagadalan dagiti awan ti lisensyana ang nakamotorsiklo para iti